Jullie? Ja. Ja, oké. Vader God, we zijn u dankbaar, Heer, voor deze mooie dag van vandaag, Heer. Dank u voor uw liefde, voor uw goedheid, voor uw trouw en uw genade, Heer. Dank u dat u altijd bij ons bent, Heer. En dat u ons nooit loslaat of ons verlaat, Heer. We zijn altijd zo zeker van uw liefde voor ons, Heer. En we zijn u dankbaar, Heer, dat we samen mogen zijn, Heer, om u te loven, te prijzen en te aanbidden. En om uw woord te aanhoren, Heer. Zegen deze dienst van vandaag, Heer. Zegen ons samen zijn, al is het op afstand, Heer. En zegen ook de rest van onze dag, Heer. Wij danken u, Heer, voor alles wat u doet voor ons. En wij loven en prijzen u. In Jezus Christus wonderbare naam. Amen. Amen, amen. Amen. Halleluja. Het is altijd goed om God te loven en te prijzen. Dus waar jullie ook zijn, ik nodig jullie uit om met heel hart tot God te komen. Om alles af te geven aan Hem. Want Hij is waard onze lofprijs en aanbidding. Amen. Love you, Lord, for your mercy never fails me. All of my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up till I lay my head, and I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love your voice, I love your voice. You have led me through the fire, the darkest night. You are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. All my life, yes, and all my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, and I will sing of the goodness of God. All my life, and all my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after,
it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. If my life laid down, I've surrendered now. I give you my everything. Your goodness is running after, it's running after me. And all my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Yes, all my life, and all my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. Yes, I will sing, and I will sing of the goodness of God. I will sing of your goodness, Lord. I will sing, oh Lord. I praise you, I thank you for everything. And I will sing of the goodness of God. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. I cast my mind to Calvary, where Jesus bled and died for me. I see his wounds, his hands, his feet, a savior on the cursed tree. His body bound and drenched in tears, they laid him down in Joseph's tomb, the entrance sealed by heavy stone. Messiah still and all alone. Oh,
praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing your praise, O Lord, our God. On the third break of dawn, Son of Heaven rose again. Oh, tremble death, where is your sting? The angels roar for Christ the King. Oh, praise the name. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing your praise, O Lord, our God. Oh, praise the name, oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing your praise, O Lord, our God. He shall return in robes so white, the blazing sun shall pierce the night, and I will rise among the saints, my gaze transfixed on Jesus' face. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing your praise, O Lord, our God. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing your praise, O Lord, oh God. Praise the name, oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing your praise, O Lord, our God. O Lord, our God. O Lord, our God. O Lord, our God. Oh, yes, Lord, we praise you, we lift up your holy name. Hallelujah.
Ja, we prijzen u, we danken u, Heer. Halleluja. Halleluja. Dank u, Jezus. Ja, Heer, al mijn zonden en al mijn zorgen geef ik aan u, Heer. Want u bent de Heler. U bent het die ons volledig maakt, Heer Jezus. Oh, en al mijn zonden, al mijn zorgen, neem ik mee naar de rivier. Heer, vergeef mij en genees mij. Ja, Vader, kom, ontmoet mij hier. Want dit water brengt nieuw leven en verfrist mij elke dag. Het is een stroom van uw genade, waar ik steeds ontmoeten mag. Ja, Heere Jezus, neem mijn leven. Ik leg alles voor u neer. Leid mij steeds weer naar het water. Ik wil u daar ontmoeten, Heer. En kom ontvangen, heel nieuw leven. Kom en stap in de rivier. Jezus roept je en hij verwacht je. En hij zegt, ontmoet mij hier. Heere Jezus, ja Heere Jezus, neem mijn leven. Ja, ik leg alles voor u neer. Je leidt mij steeds weer naar het water. Ik wil u daar ontmoeten, Heer. Heere Jezus, ja Heere Jezus, neem mijn leven. Ik leg alles voor u neer. Je leidt mij steeds weer naar het water. Ik wil u daar ontmoeten, Heer. En kom ontvangen, een heel nieuw leven. Kom en stap in de rivier. Jezus roept je, ja, hij verwacht je.
En hij zegt, ontmoet mij hier. Ja, hij zegt, ontmoet mij hier. Jezus zegt, ontmoet mij hier. Ja, wij willen u ontmoeten, Heer. We want to meet you, Lord, there where you are. There where you are. Yes, we come before you, Lord. Yes, we come before you, Lord. Oh, tiada yang dapat pisahkan ku dari terangnya kasih-Mu. Kau hadirkan ketenangan yang tak bisa dunia berikan. Kini Kau pegang hidupku dan Kau hapus kesalahanku. Berharganya pengorbanan yang memberikan keselamatan. Kau hadir setiap langkahku. Ku aman di dalam hadirat-Mu. Kau buktikan Engkau setia. Oh, kan ku angkat tinggi tanganku, tanda ku berserah kepadamu. Selamanya Engkau setia. Tiada yang dapat pisahkan ku dari terangnya kasih-Mu. Kau hadirkan ketenangan yang tak bisa dunia berikan. Kini Kau pegang hidupku dan Kau hapus kesalahanku. Berharganya pengorbanan yang memberikan keselamatan. Kau hadir di setiap langkahku.
Ku aman di dalam hadirat-Mu. Kau buktikan Engkau setia. Oh, kan ku angkat tinggi tanganku dan aku berserah kepadamu selamanya. Engkau setia. Oh, your presence never leaves me, and you'll never forsake me. Oh, your presence never leaves me, and you'll never forsake me. Oh, your presence never leaves me, and you'll never forsake me. Oh, your presence never leaves me, and you'll never forsake me. Oh, you'll never forsake me. Yes, Lord, you will always be there. You'll always be there. Never forsake me, Lord. You are there in my darkest moment. In my brightest moment, you are there. In my lowest point, you are there. When I'm weak, you are there. Never forsake me, oh Lord. Yes, we worship you, Lord. Yes, we worship you, Lord. You are awesome. You are awesome. Oh, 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 oh. Oh, Lord. Yes, Lord. Yes, we worship you. Oh, Jesus, Bapakku datang menyembahmu di sini. Ku percaya ada bagiku.
Bapakku datang menyembahmu di sini. Ku percaya Kau ada bagiku. Tak usah ku takut, sebab Kau besertaku. Tak usah ku bimbang, Kau di dalamku. Tak usah ku cemas, Kau penghiburku. Saat ku lemah, Kau kuatku. Ku nyanyi haleluya, ku nyanyi haleluya. Sungguh Kau hebat, ajaib perkasa perbuatanmu. Oh, ku nyanyi haleluya, ku nyanyi haleluya. Sungguh Kau hebat, ajaib perkasa perbuatanmu di hidupku. Oh, yes Lord, Bapakku datang, Bapakku datang menyembahmu di sini. Ku percaya Kau ada bagiku. Tak usah ku takut, sebab Kau besertaku. Tak usah ku bimbang, Kau di dalamku. Tak usah ku cemas, Kau penghiburku. Saat ku lemah, Kau kuatku. Ku nyanyi haleluya, ku nyanyi haleluya. Sungguh Kau hebat, ajaib perkasa perbuatanmu. Ku nyanyi haleluya, ku nyanyi haleluya, ya ku nyanyi haleluya. Sungguh Kau hebat, ajaib perkasa perbuatanmu. Ku nyanyi haleluya, ku nyanyi haleluya, ku nyanyi haleluya. Sungguh Kau hebat, ajaib perkasa
perbuatanmu. Ku nyanyi haleluya, ku nyanyi haleluya, ku nyanyi haleluya. Sungguh kau hebat, ajaib perkasa perbuatanmu di hidupku. Oh, di hidupku. Oh, Lord. Oh, yes, Lord. Want hij is waardig te ontvangen onze eer. Het lam op zijn troon. En onze stem verheffen wij tot hem. Het lam op zijn troon. Heilig, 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 heilig is het lam. Heilig, heilig, heilig is het lam, want hij is waardig te ontvangen onze Heer. Een lam op zijn troon. En onze stem verheffen wij tot hem. Een lam op zijn troon. Zing waardig, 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 waardig is een lam. Waardig, waardig, waardig is het lam, want hij is waardig
waardig te ontvangen ons Heer, het lam op zijn troon. En onze stem verheffen wij tot hem, het lam op zijn troon. Heilig, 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 heilig is het lam. U bent heilig, heilig, heilig. Heilig is het lam, want hij is waardig te ontvangen onze Heer, het lam op zijn troon. En onze stem verheffen wij tot hem, het lam op zijn troon. Het lam op zijn troon. Het lam op zijn troon. O Heer, dank u voor uw aanwezigheid in deze plaats. Terima kasih Tuhan buat kehadiran-Mu di tempat ini. Dank u Heer voor uw genade en uw onvolwaardige liefde voor ons allen. Terima kasih untuk kasih karunia dan cinta-Mu yang tidak ada batasnya, yang tidak tanpa syarat buat kami Tuhan. Er is niets die te veel is voor u Heer. Alles hebt u onder controle Heer. Tidak ada yang berlebihan buat-Mu Tuhan, semuanya sudah ada dalam pengaturan-Mu. We leggen ons leven, elk persoon hier aanwezig, volledig in uw hand Heer. Kami letakkan semua kehidupan kami yang hadir saat ini ke dalam tangan-Mu. Met onze tekortkomingen, met de klachten die we soms hebben, met alles Heer. We leggen die volledig in uw hand Heer. Dengan semua kekurangan kami, dengan semua keluhan-keluhan yang ada di kami serahkan semua ke dalam tangan-Mu sepenuhnya Tuhan. Waar wij geloven en vertrouwen, onze Vader, dat u bij machte bent om ons van alles te verlossen wat niet in ons moet zijn. Karena kami percaya bahwa Engkau sangat berkuasa untuk bisa melepaskan kami dari semua keluhan-keluhan kami Tuhan, dari semua ikatan-ikatan kami. We danken u voor elke wonder die we mogen meemaken, elke dag opnieuw, Heer. Kami bersyukur buat semua keajaiban yang kami bisa alami tiap hari Tuhan, tiap hari yang baru. Wonder dat we mogen opstaan en gezond zijn en een nieuwe zuurstof mogen ademen. Keajaiban di mana saat kami bisa bangun tiap pagi dengan nafas yang baru, yang segar Tuhan daripada-Mu. Wonder dat we leven en leven in overvloed hebben. Keajaiban di mana kami bisa hidup dengan penuh kelimpahan yang daripada-Mu Tuhan. Een wonder dat we u mogen kennen, Heer. Dan di mana suatu keajaiban bahwa kami bisa mengenal Engkau Tuhan. Een wonder dat we mogen liefhebben. Keajaiban di mana kami bisa mengasihi dan dikasihi Tuhan. Dat we onze dierbaren ook steeds meer mogen liefhebben, Heer.
Biarlah kami juga bisa lebih mengasihi semua orang yang kami kasihi Tuhan. Dat we steeds dieper in u mag zijn, Heer. En danken, Heer, voor alles. Terima kasih Spreek tot Tuhan. ons. Spreek tot ons deze morgen, Heer. Kami bersyukur kepadamu dan mari bicara kepada kami pagi hari ini Tuhan. En willen ook Nicole voor uw troon brengen deze morgen, Heer. Dan pagi ini Tuhan kami mau angkat Nicole di atas mezbahmu. We spreken gezondheid over haar lichaam en haar rug in het bijzonder. Kami perkatakan kesembuhan yang daripadamu di tubuh jasmaninya, di punggungnya. Dat alle uitpuilende discus inkrimpt en terug op zijn plaats komt. Biar semua yang ada di tubuhnya itu yang tidak ada di tempatnya kembali ada di posisi yang benar di tubuhnya dalam nama Yesus. Discus luistert naar de autoriteit van Heer Jezus en krimpt in en komt terug op zijn plaats. Semuanya mari dengar Tuhan Yesus dan dalam otoritas Tuhan kami perkatakan kembali ke posisi yang benar di tubuh Nicole. We zijn gewassen door uw bloed. Karena kami semua sudah dicuci bersih dengan darah Tuhan Yesus. Gereinigd door uw bloed, Heer. Sudah disucikan dengan darah Tuhan Yesus. En gerechtvaardigd door u, Heer. Dan kami sudah dibenarkan oleh-Mu Tuhan. We verheugen ons, Heer, ook vandaag, Heer. Kami sangat bersuka cita hari ini, Tuhan. En alles wat we mogen ontvangen vandaag. Buat semua yang boleh kami terima daripadamu hari ini. Want u hebt al zoveel voorbereid voor ons, Heer. Karena Engkau sudah menyiapkan hal yang banyak buat kami. In Jezus' machtige naam. Dalam nama Tuhan Yesus yang berkuasa. Halleluja. Halleluja. Amin. Halleluja. Halleluja. We gaan naar de gastspreker luisteren. Kita akan mendengarkan pembicara yang akan menyampaikan firman Tuhan. Ika gaat het vertalen. Halleluja. Halleluja. Silahkan, Ika. Terima kasih. Ika gaat ons spreken en zelf vertalen. Mari Michael, silakan. Ja, het is zo goed om hier samen te zijn. Sangat indah sekali untuk bisa kembali berkumpul di Zoom ini. En ik wil iedereen ook welkom heten die wat later is erbij gekomen. Saya juga mau menyambut mereka yang bergabung agak terlambat saat ini. En ja, ik hoop dat we, ja, hallo, dat we met z'n allen elkaar kunnen bemoedigen. Dan saya harap kita bisa saling menguatkan satu sama lain. En dat wij ook ja, van elkaar kunnen leren. Dan juga kita bisa saling belajar. Ik wist eigenlijk ook niet wat ik ging spreken vandaag. Secara manusia, saya tidak tahu apa yang harus saya bagikan saat ini. Maar dan kreeg ik het op mijn hart om toch te spreken over aanbidding. Tapi saya mendapatkan di hati saya untuk membagikan tentang penyembahan, pujian. Want dat is toch wel heel belangrijk. Karena hal ini sangat penting. God is eigenlijk de enige die ook echt onze aanbidding verdient. Karena Tuhan hanya dialah satu-satu yang layak menerima semua pujian penyembahan kita. En iedereen die we daarnaast aanbidden is eigenlijk een afgod. Dan kalau masih ada hal lain yang masih kita puji, kita sembah, itu adalah suatu keilahan. Dus het is heel goed om ons hart te onderzoeken.
Jadi sangat baik kalau kita bisa meneliti hati kita En ja, kijken van, ja, is er eigenlijk iets dat we nog boven God stellen? dan kalau kita bisa menemukan kalau masih ada hal-hal lain yang kita sembah selain Tuhan, En dan kunnen we dat ook, ja, eigenlijk vergeving vragen en toch zeggen van God, u staat toch boven alles. dan kalau kita bisa menemukan hal-hal ini lalu kita meminta pengampunan dari Tuhan, maka Tuhan akan mengampuni kita. En ik zou graag een psalm met u willen lezen. Even kijken. Waar kan ik dat hier vinden? Psalm nummer 95 is dat. Mari kita buka Mazmur 95. Psalm 95, ja, eigenlijk de hele psalm. Mari kita mulai dari ayat 1. Ja, het is eigenlijk wel een mooie psalm, dus we kunnen die eigenlijk gewoon goed lezen. Dus vers 1 staat, kom, laten wij vrolijk zingen voor de Heere, laten wij juichen voor de rots van ons heil. Laten wij zijn aangezicht tegemoet gaan met een loflied, laten wij voor hem juichen met psalmen. Marilah kita bersorak-sorai untuk Tuhan, bersorak-sorak bagi gunung batu keselamatan kita. Biarlah kita menghadap wajahnya dengan nyanyian syukur, bersorak-sorak baginya dengan nyanyian mazmur. Dan vers 3, want de Heere is een groot God, ja, een groot koning boven alle goden. In zijn hand zijn de diepste plaatsen van de aarde en de toppen van de bergen zijn van hem. Van hem is ook de zee, want hij heeft haar gemaakt. Zijn handen hebben het droge gevormd. Ayat 3, sebab Tuhan adalah Allah yang besar dan Raja yang besar mengatasi segala Allah. Bagian-bagian bumi yang paling dalam ada di tangannya, puncak gunung-gunung pun kepunyaannya. Kepunyaannya laut, dialah yang menjadikannya, dan darat, tangannya lah yang membentuknya. Dan vers 6, kom, laten wij ons neerbuigen en neerbukken. Laten wij knielen voor de Heere die ons gemaakt heeft. Want hij is onze God en wij zijn het volk van zijn weide en de schapen van zijn hand. Ayat 6, masuklah, marilah kita sujud menyembah, berlutut di hadapan Tuhan yang menjadikan kita, sebab dialah Allah kita dan kitalah umat gembalaannya dan kawanan dombonya tuntunan tangannya. Heden, indien u zijn stem hoort, verhard uw hart niet, zoals te Meriba, zoals in de dagen van Massa in de woestijn. Pada hari ini sekiranya kamu mendengar suaranya, janganlah keraskan hatimu seperti di Meriba, seperti pada hari Masa di padang gurun. Daar stelden uw vaderen mij op de proef, daar beproefden zij mij, hoewel zij mijn werk zagen. Pada waktu nenek moyangmu mencobai aku, menguji aku, padahal mereka melihat perbuatanku. 40 jaar heb ik gewacht van dit geslacht. Ik heb gezegd, zij zijn een volk met een dwalend hart en zij kennen mijn wegen niet. 40 tahun aku jemu kepada angkatan itu, maka kataku, mereka suatu bangsa yang sesat hati dan mereka itu tidak mengenal jalanku. Daarom heb ik in mijn toorn gezworen, mijn rust zullen zij nooit binnengaan. Sebab itu aku bersumpah dalam murkaku, mereka takkan masuk ke tempat perhentianku. Het is eigenlijk een psalm waar een paar dingen in staan. Di Mazmur ini tertulis beberapa hal. Het begint eigenlijk met lofprijs, aanbidding, dankzegging. Dituliskan dimulai dengan bersorak-sorai dan ucapan nyanyian syukur. En ook met een waarschuwing op het einde, als je dat niet zou doen. Dan di akhir pasal ini ada peringatan apa yang akan terjadi kalau kita tidak melakukannya. Nu, je hebt inderdaad 3 verschillende dingen. Je hebt de dankzegging, je hebt lofprijs en je hebt aanbidding. Memang ada 3 hal yang ditulis ini, yaitu bersorak-sorai, ucapan syukur, dan penyembahan. Dankzegging
ja, wat doe je? Je doet dat eigenlijk om wat God gedaan heeft, voor zijn goedheid, voor jou persoonlijk. Dus je dankt hem voor alles wat hij gedaan heeft. Ucapan syukur itu adalah apa yang kita kembalikan kepada Tuhan. Kita bersyukur buat semua yang sudah Tuhan lakukan di hidup kita. En lofprijs, dat doe je omdat God groot is. Dan pujian penyembahan bersorak-sorak adalah semua yang kita lakukan untuk membesarkan Dia. En aanbidding, dat doe je omdat God heilig is. Dan suatu penyembahan kita lakukan karena kita sadar bahwa Tuhan itu kudus. Dat is eigenlijk een unieke eigenschap van God. God is de enige die echt heilig is. Ini adalah satu kepribadian Tuhan yang sangat unik karena Tuhan itu kudus. Dus daarom verdient hij ook onze aanbidding. Karena itulah Dia sangat layak untuk menerima penyembahan kita. Want de andere twee, dankzegging en lofprijs, dat kun je eigenlijk ook voor mensen doen. Dan dua hal yang lain yaitu ucapan syukur dan pujian itu kita bisa berikan juga kepada orang lain di sekitar kita. Je kan dankbaar zijn omdat iemand iets voor jou gedaan heeft. Kita bisa bersyukur, berterima kasih buat yang sudah orang ini lakukan buat kita. Je kan iemand prijzen voor wat hij gepresteerd heeft. Kita bisa memuji seseorang buat prestasi dia. Maar we gaan niemand eigenlijk aanbidden. Tapi kita tidak akan menyembah seseorang. Dat is iets dat voorbehouden is voor God eigenlijk. Karena penyembahan ini hanya dikhususkan untuk Tuhan. Of dat zou toch zo moeten zijn. Hè? Atau dengan kata lain, sudah seharusnya lah hal ini. Want als we iemand anders aanbidden dan God, dan is dat een afgod. Karena kalau kita sampai menyembah orang lain, maka ini adalah suatu ilah yang di hidup kita. Als ik nu even ga naar Psalm 100, vers 4, staat het ook wel mooi. Even hier, Psalm 100. Kalau kita buka Mazmur 100 ayat 4, di situ dituliskan sesuatu yang sangat indah juga. Dat is misschien een kort wat we daarnet ook gelezen hebben. Ini mungkin suatu kesimpulan dari Mazmur yang kita baca tadi. Dus ga zijn poorten binnen met een lofoffer, zijn voorhoven met een lofzang, loof hem, prijs zijn naam. Masuklah melalui pintu gerbangnya dengan nyanyian syukur, ke dalam pelatarannya dengan puji-pujian, bersyukurlah kepadanya dan pujilah namanya. Dus een lofoffer, dat kun je ook vertalen als dankzegging. Nyanyian syukur bisa kita artikan juga dengan ucapan syukur kita. Lofzang of lofprijs. Puji-pujian yang kita nyanyikan. Dus dat is de sleutel ook. Hoe gaan we tot God binnen? We gaan beginnen met hem te danken. En dan kunnen we hem ook prijzen voor wie hij is. Ini adalah salah satu kunci untuk bisa datang kepada Tuhan, yaitu dengan menyanyikan puji-pujian kepada Dia dan bersyukur. Nu, hoe is aanbidding dan beschreven in de Bijbel? Dan bagaimana puji-pujian itu dikatakan, dijelaskan di Alkitab? En ik heb dat een beetje geleend uit een prediking van Derek Prince. Saya meminjam apa yang sudah dikhotbahkan oleh Derek Prince. Aanbidding wordt in de Bijbel vaak met een houding beschreven. Jadi pujian ini adalah dijelaskan dengan sikap kita memuji. Dus een houding van het lichaam, maar ook van het hart. Bukan hanya sikap tubuh jasmani kita, tapi juga sikap hati kita. Je kan je hoofd buigen in aanbidding. Jadi saat kita sedang memuji, kita bisa menundukkan kepala. Je kunt ook je volledige bovenkant van het lichaam buigen. Kita bisa dengan sepenuhnya menunduk dengan tubuh kita.
Je kan je handen omhoog uitstrekken, met de handen omhoog. Atau kita bisa mengangkat kedua tangan kita. En wat er ook veel in staat is dat je lang uit op de grond ligt voor Gods aangezicht. Dan ada juga yang benar-benar jatuh tersungkur dengan tubuhnya di tanah untuk menyembah Tuhan, memuji Tuhan. Eigenlijk, als je de Bijbel leest, zie je heel veel mensen die zodanig in aanbidding zijn dat ze een van die houdingen toch aannemen. Dan kalau kita baca Alkitab, kita akan bisa menemukan banyak hal terjadi bahwa ada orang yang memuji, menyembah Tuhan dengan melakukan sikap-sikap penyembahan tadi. Nu, dat is geen formule, je moet dat niet zo op die manier doen. Tentu saja ini bukan suatu formula, kita tidak harus melakukan hal itu yang disebutkan tadi. Want het belangrijkste is natuurlijk je hartshouding. Karena yang paling penting adalah bagaimana sikap hati kita. Alleen kan het wel een uiting zijn van echte aanbidding als je ook een van die houdingen kunt aannemen. Tapi memang ini bisa juga sikap-sikap tubuh jasmani kita itu bisa menjadi suatu pernyataan dari sikap hati kita. Het heeft wel iets als je iemand lang uit op de grond ziet liggen in aanbidding. Memang ada, kita bisa melihat, merasakan sesuatu kalau kita melihat seseorang benar-benar tersungkur dengan tubuh jasmaninya saat dia sedang menyembah Tuhan. Als iemand neerknielt voor God. Atau saat kita melihat ada yang berlutut saat dia menyembah Tuhan. Dat trekt toch je aandacht, hè? Semua itu pasti akan menarik perhatian kita. We zien dat ook niet altijd in de kerk. Dan kita tidak melihat ini selalu terjadi di gereja. Maar dat is iets dat we echt wel ook kunnen doen, ook in ons eigen gebedsleven. Tapi hal-hal ini bisa juga kita lakukan dalam hidup doa kita setiap hari. Kan je helpen om echt te focussen op God. Ini bisa membantu kita untuk benar-benar memusatkan perhatian kepada Tuhan. Want ook in Mattheus 23 vers 12 staat er. Ada di Matius 23 ayat 12. Wie zichzelf zal verhogen, zal vernederd worden. En wie zichzelf zal vernederen, die zal verhoogd worden. Dan barang siapa meninggikan diri, ia akan direndahkan. Dan barang siapa merendahkan diri, ia akan ditinggikan. Dus als je echt bereid bent om eigenlijk jezelf weg te cijferen en volledig aan God te geven, dan zal God je verhogen. Jadi kalau ada yang benar-benar bisa merendahkan dirinya, bisa mengesampingkan dirinya hanya untuk Tuhan, maka Tuhan akan meninggikan dia. Maar als je omgekeerd doet en echt zegt van nee, ik ben trots, ik doe dat niet, ik wil niet God aanbidden, dan word je juist vernederd. Tapi kalau yang kita lakukan adalah hal sebaliknya, kita mulai berkata, ini yang saya mau, ini kemauan saya sendiri, maka yang akan terjadi, kita bahkan akan direndahkan. Nu, als we ook over aanbidding willen kijken, is het ook wel goed om te zien van hoe gebeurt het in de hemel eigenlijk. Dan kalau kita mau meneliti bagaimana penyembahan itu, kita bisa melihat juga apa yang terjadi penyembahan di sorga itu. Dat is toch een spiegeling van hoe het later zal zijn voor ons ook. Ini adalah suatu cermin apa yang akan terjadi nanti buat kita. En een voorbeeld, het zijn verschillende voorbeelden, maar een voorbeeld staat in Jesaja hoofdstuk 6 vers 2. Salah satu contohnya ada tertulis di Yesaya hoofdstuk 6 vers 2. Pasal 6 mulai ayat 2. En dat gaat hier over serafs. En serafs zijn eigenlijk de hemelse wezens die dicht bij God staan, bij zijn troon. Ini berkata tentang para serafim. Serafim itu adalah makhluk-makhluk ilahi kudus yang
ada berdiri di dekat tahta Tuhan. Ja, seraf in het Hebreeuws is gelinkt met iets vurigs, iets brandends. Seraf itu dalam bahasa Ibrani arti yang paling dekat adalah berkata tentang suatu yang berapi-api, suatu yang membakar. Dus het zijn echt vurige wezens die dicht bij Gods troon staan. Jadi mereka adalah makhluk yang sangat berapi-api yang berdiri dekat dengan tahta Tuhan. Dus hier in Jesaja 6 vers 2 staat er, de serafs stonden boven hem, ieder had 6 vleugels, met 2 bedekte ieder zijn gezicht, met 2 bedekte hij zijn voeten en met 2 vloog hij. Jadi dikatakan di ayat 2, para serafim berdiri di sebelah atasnya, masing-masing mempunyai 6 sayap. 2 sayap dipakai untuk menutupi muka mereka, 2 sayap dipakai untuk menutupi kaki mereka, dan 2 sayap dipakai untuk melayang-layang. En de een riep tot de ander, heilig, heilig, heilig is de Heere van de legermachten, heel de aarde is vol van zijn heerlijkheid. Dan mereka berseru seorang kepada seorang, katanya, Kudus, kudus, kuduslah Tuhan semesta alam, seluruh bumi penuh kemuliaannya. Dat is toch ongelooflijk. Hè? Dus ze roepen eigenlijk de hele tijd, heilig, heilig, heilig is de Heer. Jadi mereka itu dengan sangat ajaib selalu berkata, ajaib, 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 kudus, kuduslah Tuhan. In de openbaring is er dan nog het voorbeeld van de mensen die ook heel de tijd heilig, heilig, heilig zeggen. Dan di Wahyu juga ada dikatakan, dituliskan bagaimana mereka selalu berkata kudus, kudus, kudus. Ja, het lijkt ongelooflijk als ze dat de hele tijd herhalen, maar blijkbaar is dat toch, ja, toch een continue aanbidding in de hemel. Memang sangat ajaib kalau kita mendengar mereka selalu secara terus-menerus mengatakan kudus, kudus, tapi ini sebenarnya adalah satu hal penyembahan yang terus-menerus yang mereka ucapkan. Ik ben ervan overtuigd als we echt God zullen zien zonder bedekking later. Saya sangat percaya bahwa nanti kita pasti akan bisa melihat Tuhan tanpa ada selubung yang menutup kita. Dat we ook niks anders zullen kunnen zeggen dan heilig, heilig, heilig. Dan saat itu tidak ada yang bisa kita ucapkan kecuali mengucapkan kata kudus, kudus, kudus. We zullen gewoon automatisch zo in aanbidding voor God zijn. Dan secara otomatis kita akan mulai menyembah Tuhan secara seperti para serafim ini. Nu, als we even terugkeren naar die serafs in vers 2, staat er dat ze 6 vleugels hebben. Kalau kita kembali tentang para serafim ini, dikatakan mereka punya 6 sayap. Ja, dus met 2 bedekt die zijn gezicht, met 2 de voeten en met 2 vliegt hij. Jadi 2 sayap untuk menutupi muka, 2 sayap menutupi kaki, dan 2 sayap untuk melayang. En je kunt dat misschien interpreteren, hè? Dus het bedekken van gezicht en voeten kan als een uiting van aanbidding zijn. Mungkin kita bisa mengartikan seperti ini, bahwa 2 sayap dipakai untuk menutupi muka dan 2 sayap menutupi kaki itu adalah suatu pernyataan tentang cara sikap menyembah. En met de 2 vleugels waarmee hij vliegt, is het dienstbaarheid, iets doen. Dan 2 sayap untuk melayang-layang itu bisa kita artikan dengan melakukan sesuatu. Dus je ziet eigenlijk dat 4 van de 6 vleugels naar aanbidding gericht zijn. Jadi kita melihat 4 sayap ini terarah buat cara kita menyembah, sikap kita menyembah. En dan slechts 2 van de 6 zijn er voor God te dienen. Dan 2 sayap yang terakhir itu adalah untuk melayani Tuhan. Dus dat wil ook iets zeggen dat aanbidding eigenlijk belangrijker is dan iets doen voor God. Jadi dengan kata lain, melayani Tuhan itu, menyembah Tuhan itu lebih penting, sangat penting. Aanbidding komt ook voor dat je iets doet voor God.
Dan penyembahan ini juga melebihi dari apa yang kita bisa lakukan untuk Tuhan. Je kunt zeggen dat wat je doet voor God volgt uit je aanbidding met God. Jadi dengan kata lain kita bisa mengatakan bahwa menyembah Tuhan itu bisa mengatasi melebihi dari semua yang kita lakukan untuk Tuhan. Ja, ja. En dat zie je eigenlijk ook in de eerste psalm die we dus gelezen hebben. Als ik nu even terugkeer. Itu kita lihat di Mazmur 95 yang kita baca tadi. Ja, wacht hier. Ja. Psalm 95. En je kunt dat een beetje opdelen. De eerste 2 versen. Kita bisa baca, kita lihat di 2 ayat yang pertama. De eerste 2 versen gaan over lofprijs en dankzegging. Dan di pasal ini katakan tentang pujian dan ucapan syukur. En vanaf vers 3 lees je dan wat de reden is van de lofprijs en de dankzegging. Dan mulai ayat 3 kita bisa baca alasan dari mengapa kita harus mengucap syukur dan memuji. Dat is een groot God, dat is een goede reden om hem te prijzen. Dan itu semua adalah punya alasan yang sangat besar, sangat baik untuk membesarkan nama Tuhan, memuji Tuhan. En vanaf vers 6 zie je een beetje een omschakeling. Daar spreken ze meer eigenlijk over aanbidding. Dan mulai ayat 6 kita lihat ini berkata tentang penyembahan. Je ziet hier neerbuigen, neerbukken, knielen voor de Heer. Kita lihat berlutut di hadapan Tuhan, menyembah Tuhan. En waarom is God waardig om aanbeden te worden? Dan kenapa Tuhan itu sangat layak menerima penyembahan kita? Dat staat dan eigenlijk in vers 7. Ten eerste, hij is God, hij is onze God. Itu semua dikatakan di ayat 7 karena dialah Allah kita. En ook wij zijn zijn volk, zijn schapen en hij is de herder. Dan karena kita adalah domba-dombanya, anak-anaknya, dan dia adalah gembala kita. En omdat hij de goede herder is. Dan karena dialah gembala kita yang baik. Is hij ook waardig om aanbeden te worden. Karena itu dia sangat layak menerima penyembahan kita. Het staat in het Nieuw Testament ook, mijn schapen horen mijn stem. Dikatakan juga di Perjanjian Baru bahwa dikatakan domba-dombaku akan mendengar suaraku. En enkel naar mijn stem zullen ze luisteren. Dan hanya kepada suaraku saja domba-dombaku akan mendengarnya. Niet naar de stem van een ander. Dan domba-dombaku tidak akan mendengar suara dari yang lain. Het is belangrijk om Gods stem te verstaan. Sangat penting untuk bisa mengerti suara Tuhan. Dat is ook een van de belangrijke opdrachten die God ook gegeven heeft. Ini sangat penting karena ini juga adalah salah satu perintah yang sudah Tuhan berikan. Dat staat bijvoorbeeld in Jeremia 7 vers 23. Kita buka di Yeremia 7 ayat 23. Maar deze zaak heb ik hun geboden, luister naar mijn stem. Dan zal ik u tot een God zijn en u zult mij tot een volk zijn. Bewandel heel de weg die ik u gebieden zal en het zal u goed gaan. Hanya yang berikut inilah yang telah kuperintahkan kepada mereka. Dengarkanlah suaraku, maka aku akan menjadi Allahmu, dan kamu akan menjadi umatku, dan ikutilah seluruh jalan yang kuperintahkan kepadamu supaya kamu berbahagia. Dus we moeten echt Gods stem horen eigenlijk. Jadi kalau bisa kita harus benar-benar bisa mendengarkan suara Tuhan. Ook in de psalm, daarna psalm 95, staat er in vers 8. Als u
niet naar mijn stem hoort, wacht, indien u zijn stem hoort, verhard uw hart niet. Dan dikatakan juga di Mazmur 95 ayat 7b kalau di Indonesia, pada hari ini sekiranya kamu mendengarkan suaraku, janganlah keraskan hatimu. Het is mogelijk om je hart te verharden voor Gods stem. Karena ada kemungkinan kalau kita mengeraskan hati kita saat mendengarkan suara Tuhan. Maar er is zoveel zegen als je Gods stem hoort en het ernaar luistert, gehoorzaamt en doet wat hij vraagt. Dan ada sangat banyak berkat saat kita bisa mendengarkan suara Tuhan dan bukan hanya mendengarkan tapi melakukannya. En ik denk een van de belangrijkste wegen om Gods stem goed te horen is om in aanbidding te gaan. Dan saya pikir salah satu cara untuk bisa mendengarkan suara Tuhan adalah dengan menyembah Dia. Want bijvoorbeeld als je verder kijkt in de psalm, in vers 11 staat er, in mijn rust zullen zij nooit binnengaan. Dan kita lihat di ayat 11 dikatakan dalam ketenanganku mereka tidak akan pernah bisa masuk. Dus er is ergens een verband tussen niet luisteren en je hart verharden en niet in de rust, en daardoor niet in de rust binnengaan. Jadi ada hubungannya ayat 8 tadi yang mengatakan keraskan hatimu dengan ayat 11b ini, bahwa mereka tidak akan masuk ke tempat perhentianku. Dus als je luistert naar God en hem gehoorzaamt, dan ben je wel in staat om in zijn rust binnen te gaan. Jadi kalau kita bisa mendengarkan suara Tuhan, maka kita pasti akan bisa masuk dalam ketenangannya. Het is een opgave, denk ik, in onze drukke maatschappij om tot rust te komen. Dan ini adalah benar-benar suatu pengorbanan saat kita bisa masuk ke dalam ketenangan Tuhan di tengah-tengah hidup kita yang penuh kesibukan. En het helpt om echt met lofprijs, aanbidding, dankzegging tot in aanbidding te komen. Dan sangat membantu untuk bisa masuk ke dalam suatu penyembahan Tuhan, yaitu pujian tadi, pengucapan syukur kita. En als we echt tot in die plaats komen van ware aanbidding, dan komt Gods rust ook. Dan saat kita benar-benar masuk ke dalam suatu penyembahan yang sesungguhnya, maka ketenangan Tuhan akan turun. En in die rust kan je echt ook Gods stem verstaan. Dan di ketenangan yang ilahi inilah maka kita akan bisa mendengarkan suara Tuhan. En dat is zo heerlijk om echt Gods stem te horen. Dan sangat indah sekali saat kita bisa mendengarkan suara Tuhan. Dat is, ja, want dan als je de Bijbel leest, dan spreekt het echt tot jou. Ja, als je de Bijbel leest, dan spreekt God ook echt tot jou. Dan saat kita baca di Alkitab, maka kita akan bisa mendengarkan suara Tuhan lewat bacaan Alkitab ini. En vraag natuurlijk ook aan de Heilige Geest om dingen te openbaren. Dan kita bisa mendapatkan benar-benar suatu ketenangan, suatu pewahyuan dari baca Alkitab ini. En ja, het is een dagelijkse oefening. Dan ini semuanya adalah yang harus kita lakukan tiap hari. Kita harus exercise tiap hari. Om in Gods aanwezigheid te komen. Untuk bisa masuk dalam kehadiran Tuhan. En zijn stem te horen. Dan untuk bisa mendengarkan suaranya. Amen. Amin. Dat was toch een korte boodschap die ik wou delen. Ini adalah suatu pesan pendek yang mau saya bagikan. En ik wil jullie bemoedigen om ook in jullie dagelijks leven echt God te aanbidden. Dan saya mau mendorong saudara-saudara untuk bisa memuji Tuhan, menyembah Tuhan di hidupmu tiap hari.
Eventueel kan het helpen om wat aanbiddingsmuziek op de achtergrond te spelen. Bisa membantu juga saat kita memutarkan pujian, nyanyian, penyembahan. En tot rust te komen en je gedachten op een rijtje te zetten. Untuk bisa datang ke dalam suatu ketenangan, untuk bisa memusatkan pikiran kita. En gewoon alles in Gods handen te geven. Dan memberikan semuanya ke tangan Tuhan. En God zal spreken. Dan saat itulah Tuhan akan mulai berbicara. Amen. Amin. Zijn er vragen? Apa ada yang mau bertanya? Of aanvullingen? Atau ada yang mau menambahkan? Saya mau menambahkan. Oké. Terjemahin ya, Michael. Saya sangat setuju dengan yang Michael bagikan tentang pujian penyembahan untuk bisa mendengarkan suara Tuhan. Ik ga echt akkoord met wat Michael daarnet gezegd heeft over lofprijs en aanbidding. Sejak akhir Maret kalau tidak salah. Sinds maart, als ik mij niet vergis. Saya dapat karunia untuk bisa melihat. Heb ik de genade gekregen om te zien. Melihat dalam roh. Om te zien in de geest. Dan itu saya percaya saya dapat juga karena saya benar-benar melakukan suatu pujian penyembahan yang Tuhan mau. En ik denk dat het is omdat ik ook echt lofprijs en aanbidding heb zoals God het wil. Seperti misalnya kalau Tuhan bangunkan pagi hari jam 3 untuk berdoa. Dus bijvoorbeeld saya wakker maakte om 3 uur 's morgens om te bidden. Jadi saya bangun dan mulai menyanyi buat Tuhan sampai saya merasakan ketenangan dan saya merasakan yang Tuhan mau katakan. En dan deed ik dat en ging ik bidden tot ik voelde dat Gods rust over mij kwam. Memang sudah lama saya mendapatkan karunia mimpi. Het is al een tijdje dat ik inderdaad de genade krijg om dromen te krijgen. Tapi mulai bulan Maret, akhir Maret lah saya dapat karunia melihat karena setiap kali saya mulai memuji, menyembah Tuhan, masuk benar-benar dalam hadirat Tuhan. En vanaf maart kreeg ik dan nog echt de genade om ook echt te zien. Want iedere keer dat ik begon te aanbidden en te prijzen. Jadi salah satu cara untuk bisa mendengarkan suara Tuhan itu memang benar-benar harus bisa memuji dan menyembah Tuhan seutuhnya. Dus een van de wegen om echt God te horen is om echt te lofprijzen en in aanbidding te komen. Amin. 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 Makasih. Wow. Saya boleh menambahkan kesaksiannya Ika. Mag ik ook iets toevoegen aan het getuigenis van Ika? Ja, dat mag. Ya, yang dikatakan Ika itu benar sekali. Wat Ika zegt, dat is heel juist. Tapi yang mau saya tambahkan itu juga tidak terlepas dengan komunitas seperti ini. Wat ik ook wil toevoegen is dat het niet losstaat van een gemeenschap zoals deze. Di mana lebih dari 2 orang, 3 orang bersepakat dalam nama Tuhan, Tuhan hadir dan ja. Dus waar dat er een gemeenschap is waar meer dan 2 samen zijn, eendrachtig voor God, dat is ook zeer goed. Seperti nyala lilin, lilin 1 tambah 2 tambah 3 dan seperti kayu. Nyala bara api ditambah kayu, jadi apinya lebih besar.
Dus zoals dat je 1 kaars hebt, 2 kaarsen en 3 en dat is groter, of dat je een stuk hout hebt en nog een stuk hout, dan is het vuur ook groter. Juga seperti kita sekarang bersembilan itu lilin-lilin kita itu membesar dan itu membuat Tuhan disenangkan dan Tuhan, nak mau apa? Aku kasih apa yang kamu mau gitu. Zoals we nu met z'n 9 hier samen zijn voor God en dan zegt God ook van oké, wat willen jullie dat ik geef? Ya, jadi saling mengasah dan saling impartasi, menajamkan besi dengan besi dan kemudian menjadi lebih kuat dan berfungsi satu sama lain di dalam tubuh Tuhan. Dus we kunnen samen groeien en ook elkaar smeden, zoals ijzer smeedt. En ook meer functioneren in God samen. Dari situ kita dipenuhi dan kita meluap dan menerangi sekitar kita dan menarik sekitar kita untuk lebih lagi masuk dalam Tuhan. Sekian, terima kasih. Dus we worden dan gevuld en dan ook schijnen naar onze omgeving op die manier. Dank je wel. Terima kasih. Halleluja. Zijn er nog aanvullingen of vragen? Of dingen waarvoor we kunnen bidden? Ada. Huh? Misschien heb ik een paar woorden. Oké. Mungkin God is- saya punya beberapa yang mau saya tambahkan. God is super geweldig. Bahwa Tuhan itu sangat ajaib. Daarom zijn wij ook geweldig. Karena itulah kita juga ajaib. Amin. Alles wat goed is van ons, komt van hem. Karena semua yang baik di kita itu datang dari Tuhan. Amin. Dus daarom is lofprijs en aanbidding zo belangrijk. Karena itulah pujian dan penyembahan itu sangat penting. Want God zegen komt via een weg naar ons toe. Karena berkat Tuhan itu datang kepada kita melalui perjalanan, suatu perjalanan. En die weg die geopend is onze lofprijs en aanbidding. Dan perjalanan yang dibukakan itu adalah melalui pujian penyembahan kita. En langs diezelfde weg gaat ons dubbeldwars zijn zegen geven. Dan melalui jalan yang sama ini kita akan mulai merasakan berkatnya. Dat is de zegen van dankzegging, lofprijs en aanbidding. Dan itulah berkat dari ucapan syukur, pujian, dan penyembahan. Dus als wij geen weg openen via onze dankzegging, lofprijs en aanbidding, dan Jadi kalau kita belum bisa membuka jalan terhadap suatu ucapan syukur, pujian, dan penyembahan, is precies dat er een hindernis is of een blokkage is dat Gods zegen verhinderd wordt. dan itu akan membuat seperti ada suatu halangan yang menghalangi berkat Tuhan itu turun. Laten we onze hart zo wijd mogelijk open doen. Jadi mari kita buka hati kita selebar mungkin En onze hart ten volle in zijn handen geven. dan dengan sepenuhnya memuliakan, menghormati Tuhan. God aanbidden is gewoon jezelf zijn. Dan menyembah Tuhan itu adalah dengan menjadi diri kita sebagaimana kita apa adanya. Er is geen formule, Tidak ada suatu formula untuk itu. gewoon onze hart tot zijn hart. Hanyalah hati kita yang datang di hati Tuhan. En gewoon genieten van zijn aanwezigheid. Dan benar-benar bisa menikmati kehadirannya. En dan ben je de hele dag in zijn aanwezigheid. Dan saat itulah kita bisa tetap tinggal dalam kehadirannya sepanjang hari.
Halleluja, daarom Emmanuel, God is met ons. Karena itulah dikatakan Immanuel, Tuhan beserta kita. Hij is altijd met ons, maar laten we ook hem steeds kunnen ervaren. Dia selalu bersama dengan kita, tapi marilah kita coba untuk bisa mengalami siapa Tuhan itu. Dus praise en worship is een belangrijke weg om zijn aanwezigheid te ervaren. Jadi pujian dan penyembahan itu adalah salah satu jalan yang sangat penting untuk bisa mengalami siapa Tuhan. Dus het zou jammer zijn als we maar 1 keer per week zo doen. Jadi sangat sayang sekali kalau kita hanya melakukan pujian penyembahan ini sekali seminggu. Dan ervaren we zijn zegen alleen 1/7 van die 100%. Kita akan hanya bisa mengalami berkat Tuhan ini 1/7 saja dari 100%. Dat is maar 14%. Jadi hanya 14% saja dari 100% ini. Als je naar de winkel gaat, wil je toch liefst 100% korting krijgen. Nee? Kalau kita ke toko, bukankah kita akan senang sekali kalau bisa dapat korting 100%? Toch meer dan 14%. Nee? Jadi lebih dari 14% ini. Halleluja, God zegen. Haleluya, Tuhan berkati. Amen. Paul wil nog iets zeggen? Paul. Nee? Ah ja, nee. We kunnen misschien afsluiten in gebed, hè? Wie wil er bidden? Siapa mau doa? Tutup. Ayo, siapa? Voel je vrij. Feel free. Ik ervaar dat Michael zelf moet afsluiten. Dat kan. Ika bisa terjemahin? Oke. Ja, dank u Heer voor deze dag. Tuhan, kami mengucap syukur buat hari ini. Dank u dat we ook meer en meer kunnen leren om u te aanbidden in geest en in waarheid. Terima kasih kami bisa belajar lebih banyak lagi untuk bisa memuji dan menyembah-Mu dalam roh dan kebenaran. Dank u dat we in uw rust kunnen komen. Terima kasih kami bisa masuk dalam ketenangan-Mu. En dat we ook uw stem kunnen horen. Sehingga kami bisa mendengar suara-Mu. Spreek tot ons en help ons ook om dat wij u gehoorzamen. Tolong kami Tuhan, sehingga kami bisa tunduk kepadamu saja Tuhan. Dat wij ook uw zegeningen kunnen ontvangen. Sehingga kami bisa juga mendapatkan berkat-berkat-Mu. En dat we ook tot zegen kunnen zijn voor anderen. Dan kami bisa juga menjadi berkat buat orang lain. Dank u Heer voor de rest van de week ook voor ons. Terima kasih untuk sepanjang minggu ini juga yang akan datang Tuhan. Dat we ook iedere dag met u gemeenschap kunnen hebben. Sehingga tiap hari kami bisa bersekutu denganmu Tuhan. En dat we ook meer en meer op u mogen gelijken. Sehingga kami bisa lebih bertumbuh lagi dalam Engkau Tuhan. Dank u ook voor de volledige genezing van Nicole. Kami mengucap syukur juga Tuhan buat kesembuhan yang sempurna buat Nicole. U weet waar het probleem exact is en u bent ook in staat om er iets aan te doen. Engkau yang tahu masalahnya yang sesungguhnya Tuhan di tubuh Nicole dan Engkau juga tahu apa yang Engkau harus bisa lakukan buat Nicole. Dank u Heer dat de klachten ook mogen weggaan in Jezus' naam. Dan kami mengucap syukur buat semua keluhan-keluhan yang ada di Nicole itu bisa diambil, dilenyapkan dalam nama Tuhan Yesus. En dank u ook voor uw zegen, voor iedereen aanwezig en niet aanwezig, dat u ook, ook blijft spreken. Kami mengucap syukur juga buat semua berkat yang Kau berikan kepada kami yang hadir maupun buat mereka yang tidak hadir saat ini. In Jezus' naam. Di dalam nama Tuhan Yesus. Amen.
Amen. Amen. Goeie zondag goed. iedereen.